Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә ахыбра аиҭашьақәыргылараз иазоужьын 10 миллион мааҭк аԥара. Уи аамҭа кьаҿк иалагӡаны, насгьы ҷыдала иазгәаҭатәу ахаҭабзиара ҳаракыла иагу иабзоу ҟаҵан. Аусурақәа анапхгара риҭон аԥышәа бзиа змоу аинженер-ргылаҩ Геннади Бигәаа. Гәдоуҭа араион аҿы арахә ирацәаӡаны иҟоуп азыҳәан, иара нас ачымазарақәа ҟалалоит зны-зынла. Убри аҟынтә абри ахыбра иҵегьы оборудование ҳзышьҭоу иааргар, анхаҩцәа рзыҳәан ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аҽны ҳара ҳзыҿцәажәоз ирҳәон ари ахыбра аиҭашьақәыргылара ҵак ду шамоу. Уи еилкаауп, Гәдоуҭа ақыҭанхамҩатә раионуп. Анхацәа хыԥхьаӡара рацәала ашьамаҟеи аԥсасеи рзануп. Урҭ иарбан аамҭазаалак ахылаԥшра рҭахуп аветеринарцәа рыҟнытә. Аремонт амбаӡакәа иааиуан. Ирҵыргәагәам, ирҵыргәагәашәа иаауалак ҳара ҳԥарақәа рыла ана каҭәо, ара каҭәо, ус иахьанӡа ҳааит. Абри шыжәбо еиԥш, абри аџьабаа ӷәӷәаны иадуп, ҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы изыргылазгьы, иахьа иацхраазгьы, индәылҵны иҟоугьы, иаадәылҵны иҟоугьы зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ирасҳәоит, абзиарақәа шәыманы шәа шәҟаиҵа, ҽаанбзиала шәнеи. Гәдоуҭа араион ианакәызаалак анхацәа арахә рацәа рааӡоит, иахьа абри ахыбра бзиа иҟарҵаз, иахәҭоу амыругақәагьы ԥшаатәхоит, иргылатәхоит. Ҳаԥхьаҟа агәаанагара ӷәӷәа сымоуп, аспециалистцәа бзиақәагьы ҳзааиуа, арахәи ауаа еибааӡоит рҳәоит, иҟалозар, абзиа ҟалааит. Араион ахадара ахьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Аԥсны аиҳабыра абри аҩыза аҵх азгәаҭаны, иахьа аҭагылазаашьа иҟоу, абарҭ зегьы абри ҳзыҟарҵаз, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ақәҿиара бзиақәа ҟалааит. Агәыӷра ыҟоуп, иаарласны ари ахыбра еиқәыршәахап ҳәа иахәҭоу амыругалеи ззанааҭ бзианы издыруа аспециалистцәеи рыла. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.